Monarch. Yeah. Noo mwarenge ejumatatu na inche noo narenge nkakorora mwabwate ribaga barai bonsi pi bachete ororo mokeba nonya okorikia abanto mokwaneti nonya oko igoro ya okorikia abanto ebinto bionsi pi na omogavana Simba Arati mware koruta amagena Tari ebinto bionsi, Mokwaneti- omorai kwang'ainereria. Eh, eh, inche I was Tebe there. eke- ekemo kiabo. Eh, eh, noo narenge noo narenge ebinto mokwanete ase ebinto bionsi Eh. Ase abarai baria bonsi batenenete aria, na gochira omogabana omokoro, nere otenenete akarangeria baria bocha bagaaka chibicha iga iga, na aba nabwo bachire. The rest of you mwensi pi, epoint yarenge ng'a nokorikia abanachama abayia ba UDA tekwanirie ororo mono as compared ne chinsase chiare koroterwa omogabana. Omoraria, Yes. kwaboria riswali rigiya, obomaene bw'amang'ana mbori naki, inche nateba korwa ritang'ani, inche tindi gwakobia bokonye nomonto mbwate independent mind. Yes. Ase egento kere bobe nonya ensemo yaito, I always accept. Yes, yes. Amaene aro ntokoreti, ntokoreti boriki. Gwancheranire? Ekeene is true. Okay. And that's a clear mess, even I questioned Yeah. after the, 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 the event. Yeah. Eh, lakini anene mono egento keria kiarenge giokorikina ground activation Okay. of UDA party. Ground activation. Activation. Ground activation nokoreta ekara na koinyoria abanto ng'a egento eke bado moyo gekorete gento ki eke Nkere moyo. moyo kere. I think they concentrated on that one bakeba amang'ana yokorikia abanto because I expected ndore chimesa chire aria chibangire chibekire egetambaa kia yellow ebitabu bichiche aria at least buna eformality ere Tora register nonya abanto emia for the beginning. Yes. Eh, what we did there instead abanto mbabekeretwe chigobi ororo tokorusia abanto b'ebiama binde tokabareta moino aa. Igo gaki ng'a ase toko receive chi defectors Yeah. chia replaceti amang'ana yokokora recruitment. Abwo totari sure na mbachete nekemanene basoete ekiama kiaino gose togoparade tu ekiagera ngokorekana bire. Lakini mbachete. Eh. Naende omanyete rende ekero eserekari yabeire in place abanto Yes. ngotaka bare kwearaini na eserekari. Onde taiyo otaete goaka mbeo. Yeah. Mbuya mono. So abwo aro kwanyonsirie egori, Eh, eh, taiyo nto- eh, taiyo ntokorete etang'ani recruitment. chigori narakonyonsirie ang'e isato korwa magega. Nigenderete gokonyonsia kera igo. Eh. Bono eh, ase amange bakwanerete rituko erio nesabari y'omogabana kogenda China. Tari amange. Part of. Okay. Egati. Yes. Natumeke erieta egati. Yes. Egati yaria bakwanerete iga aria nesabari y'omogabana omosike Simbarati kogenda China bagateba ng'a ochire boko bwaye Omonto nabo tari kwarenge ba abwo. tari omo- omoraria. Eh, Omoraria beka ekemanene amang'ana buya. ngoteba buya. Teba ng'a aka tari ba. Eh, eh, tai- taiyomo orenge okwanete na abange Eh. bagateba chibesa echi tumekire aria ne chibesa echi eserikari ye county ya Kisii Yes. na ebinto binde ebinge bakwanete mbobe omogabana kogenda gokora benchmarking ekiagera eyio negati y'okogenda konyora Anene mono buna aria ase ensemo kwarora nonya chibicha bakorigereria ensemo y'amatoke. Aiga mbasogie efactory y'amatoke korwa scripts na emegati na ebinto binde. Komanya technology enyia na ebinto binde ebiya mbobe. Morari riswali eri rikoirana directly ase aria twakwana ritang'ani ng'a William Ruto nabwenerete go cut costs chiogo travel abroad toratumeka chisemi chia nkaa kiagera uchumi gekorete gento ki eke uchumi teri ngiya in first place lakini on that note when I tried to inquire koboria nimbwate aba MCA abasani bane bachiete ng'umbu eh nimbwate aba MCA bande bakong'akera esimi buna chi event echi chikona gocha gocha Yes. they told me they did not go uh, on a official trip Okay. Igo governor iga abwate his own private private Arrangement. private arrangement. Naende takunete besa ye ekegancha gie county. Yes. That's what I was informed by an 60 MCA. million naigwete. Yes, the, he spent chiaye 60 million. Okay. Eh, naende rende nabo bakwana kiagera ntwa maete nyere omwanasiasa nkorota otana amang'ana agokwanwa ase platform naende nere nachi koiga inche tindagerera monto lakini what I have information I have is it was not an official trip And in fact I was told even mm -hmm. even other MCAs were invited mm -hmm. lakini abande bagatoka babwate busy babare babwate their issues okay budget so they have declared ng'a kero kende batumegete besa ye county mm -hmm. to some point abande bagateba ng'a we welcome even EACC to investigate whether the chibesa chie county chibesa chie county chiatumekire buya yes mm. Bande mbararukurwa abwo bakoirana ntoche tobabori Yes. lakini nonye nigo omokubi oeta gose wiki eria aeta Nabwate nominated MCAs babere korwa ecounty ya Kisii bagantebia nonya ne chingaki chi'ebisaranso bie ebunge ye county mbatumegeti ekiagera mbasugetie bosio ogoisaransa so ekero bare aria ne chingaki chiabo bagotumeka iga aria gwesomia ebinto biria Yeah. bachiete gokora. Yeah, the better. Igo ase eng'ana eria yare gokwanwa aria na oo omogabana atumegete chibesa echi na echi iga na echi iga na echi iga. Abana bagateba baka buna aba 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 MCA bande korwa UDA. Ba bagatenenigwa aria ang'e batano, na mbatomirie. Korende ekero nachete koboria nonya na aba MCA abarenge aa, igo batebete baka abanasiasa ba UDA mbare mbachiete China. Yes, Eh? mbachiete China abande. Tho- Those are some of the uh, MCAs ba UDA mbachiete China nabo bang'akerete esimi they gave me that information I've given you. Okay. Yeah. Naende I want to tell you for your information. Egazeti nere ya, ya Nairobi, I think is a Citizen, Citizen newspaper. Yes. Nero yabwate estory eywo. I remember ekero omosike Osoro abwatete risakara riria, eh, nari ate nari in fact he read what was written there. Tiga ntebe ng'a iga are gotumeka information ya media to, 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 to arouse the crowd about the information. Igo koenekia ng'a mosangererekano oria buna orenge aria, kera engaki yayete y'okorikia kwarenge nokorwa information enyinge yabo etarenge factual. Mboro omanyete abanasiasa na abanasiasa. Eh, abanasiasa omanyete omo- omwanasiasa botambe agoteba ng'a oborabu nswenta. Okay. Nabo agocha gokwanera etopic eye, oete ensemo, ochute egento geta.